Да, вот у нас идет, она уедет в реверсе. Сен арқа өз ойларыңызды айтыңыз. Енді бірақ көпсі плакат көрсетейін онда да. Гиптил туралы. Жаңа гиптил. Мы сізді, Есіл ауданының прокуратурасының бөлім бастығы Батырбек Ерденбекұлы Сламов. Мен сізді Қазақстан Республикасы бейбіт жиналыстар, митингілер, шерулер, пикеттер және демонстрациялар ұйымдастыру туралы заңына сәйкес сіздің әрекеттеріңіз заңсыз, және де өз басыңызбен бұл әрекеттеріңізден бас тартпайтын болсаңыздар, сіз заңнамамен белгіленген тәртіпте жауапкершілікке тартыласыз. Мутагеннің канцерогенді вещество Иван Блоков. Это член международного экологического движения «Табигат», «Гринпис», то есть. Именно ущербили контроль, как сколько?